Kirori mukiwana gute? Bakunzi wa Yagatech TV murameze fresh nizere ko mumeze neza ku mpande zose z'isi. Mabibi na mabwana kama kawaida nkuko mutubona abadasinzira tuba turi ku mwanya kugira tubahe exclusive nyinshi zitandukanye. Uyu munsi bimeze gute? Ni cya giteramo mwari munyotewe cyane, abanisinzi bari banyotewe cyane, turi mu buyenzi, turi mu ijoro rikuze aho mubona abantu bavyitabiye ku bwinshi. Cameraman bereka kwanza abantu kungene baje ku bwinshi, baje kumutegera kugira barabe Sadbi, urumva kugira baje barabe Bidondo. Murabona yuko abantu ari benshi cyane baje gushigikira umuziki ndundi. Turi mu buyenzi nkuko ndabibabwiye, turi muri nganda buryohe, abantu ni benshi cyane baje gushigikira abaririmbyi biwacu. Nta gusinzira, tuba turi ku mwanya kugira tubahe exclusive nyinshi zitandukanye. Reka mbaza abantu babiri batatu batubwira ukungene ikirori bariko barakibona. Maniga mumeze fresh cyane, ikirori mukibona gute? Muri ngaha murindiriye Sadbi, ariko nta mafaranga murari yabwira mwinjire mu murabe Sadbi. Nuwe butumwa mwo muha Sadbi? Iye ndirimbo muzi ya Sadbi? Imwe ya Sadbi? Kuzabdile batuzane emission. Oya iburirimba bandanye. Bandanye. Undi azindirimbo ya Sadbi. Undi azindirimbo ya Sadbi. Gira ko tugende. Isem. Vuga Masking orado, miskenye asitaruki. Kerewa. Bibana kichizito. Kerewa. Tunasubia Sadbi, tunasubia hapa kuliseti. Kweli. Nuwe butumwa wa mwasa. Yana butumano mwasa tubinuko ndamwindira nyigishika mwikati yacu ya buyenzi. Mu mwanya twamwiteguriye turi kubera abashapiki biwe ngaha nkuko bisanzwe rero reka tumurindire. Asante sana. Behind camera turi kumwe. Okay, behind camera turi kumwe na Mr. Vibe. Mu mwanya turindire turabe ko Sadbi yoshika gira tubahe vibe. Murabona ko umutekano ari wose, abantu bararyohewe, isinzi ry'abantu bararyohewe, barindiriye kuronka umunezero udasanzwe. Vibe gumana nanje, okay? Yes, abakunzi wa Yagatech TV nkuko mubibona King Sadbi yamaze gushika mu kibanza ciza, ari kumwe n'abadansere biwe. Ono kungena abantu bamurindiranye igishika cinshi. Sadbi yamaze gushika akumwe n'abadansere biwe, ajaberewe sana n'abadasinzira. Tuba turi ku mwanya kugira tubahe exclusive nyinshi zitandukanye. Ari kumwe n'usanzwe amukorera indirimbo ariwe Franklin Street Beats yishikiye, ari kumwe n'abadansere biwe. Murabona yuko ari ibintu birenze, ari amateka adasanzwe. Nk'abadasinzira tuba turi ku mwanya kugira tubahe inkuru nyinshi zitandukanye. Ibintu biba birenze, ibintu biba biri ku mwanya.
ibintu biba biri update cyane. Urabona yuko umutekano ari wose, abantu bafise inyota yo kumubona King Sadbi, abantu bafise inyota yo kumubona King Sadbi. Urabona ukungene abantu
Nishike humo humo tu humo, wananukia pafumo, tasikia pepe michumo, alafu nishike humo. Hapa kuna watoto wananukia perfume. Unawaona mmoja alikuwa hapa ananukia perfume, tasikia pepe michumo, alafu nishike humo humo tu humo, wananukia perfume, tasikia pepe michumo, alafu nishike humo.
Shesha kaza mabebe Umantonda mnatata Wana mebeba yundo Highway out Kapo wewe situli Kwezi Samaweli Skatini Mtu wabanjua Samaweli Skatini Mtu wabanjua Kimamile Wiki baba sana wapedo wewe Penda penda Mala pura penda Wanna see I'm so down I can be a penda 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 Mala pura penda Wanna see I'm so down I can be a penda Jesus Nikilala kakota kiko Sasa kama unanipa kiko Nizikuko